uyithemba lami, ngithanda wena phela, lami. Kuwe wedwa mntana womuntu, inhliziyo yami nomqondo wami namehlo ami kwavitani kwangikhombisa wena. Ngabe sengitshela abazali bami ngawe ukuthi kumele ngisondele eduze kwakho, kunengelosi engitholile. Iflawa kumele ngizohlobisa ngale ekhaya. Ngiyabona ukuthi ilona uthando esolungikhombile kuwena. Kumele ngithumele omalume bayekini bawukhokha wonke amalobolo, kepha ngiyazi ukuthi angithathanga nje njengomuntu wesilima, kodwa ngithathe njengomuntu oyisihlakaniphi odinga ukuthi ngimkhiphele wonke amalobolo. Inhliziyo yami ihlezi ilokoza ngawe, ebusuku akulaleki, ubuthongo abufiki, ngihlezi ngicabanga ngawe. Ngavuka ekuseni ngabatshela omalume ukuthi kunengelosi ekumele ngiyilandile ukuthi ayizogidagida emagcekeni asekhaya. Uyithemba lami, ngithanda wena phela, lami. Shit.